Hola a todos, hoy les enseñaré a cómo descargar e instalar el programa llamado winflip. Bueno, primero que todo les mostraré que acá ya estoy subiendo el archivo. Bueno, este es el link de descarga que se los dejo en la descripción del vídeo. Pues ya van a donde lo guardaron, lo extraen. Yo les recomendaría que lo extrajeran en una carpeta. Pues yo no lo extraje en una carpeta y pues me salieron muchos archivos. Bueno, lo instalamos. No, pues esto no necesita instalación, doble clic. Esperamos, por favor. Bueno, ahí ya lo instalé. Como van a ver en su barra de tareas, acá sale como una manita, dice winflip. Le dan botón derecho, lo programan el idioma que ustedes tengan. Pues el mío es español. Bueno, ahí ya queda actualizado. Acá no le mueven nada, sino que acá en opciones van operaciones claves. Pues no sé cuál es la tecla Win. Yo lo voy a utilizar con la tecla Alt más Tab. Opciones del ratón. Bueno, ahí no le movemos nada y en otros tampoco. Aceptar. Bueno, como ven, le damos a Alt más Tab y salen ventanas en 3D. Ustedes le tienen que ir dando Tab para ir cambiando de ventana. Por ejemplo, yo quiero estar en Megaupload. Bueno, ahí está. Ahora quiero estar en mis documentos. Ahí está. Ahora Megaupload. Ya está. Bueno, pues eso fue todo. Espero que les haya gustado. No olviden comentar. Un saludo a Davo3417, a Black1227, a Marching Prince, a Neto Dávila, que es un gran amigo. Eso fue todo. Muchas gracias. Hasta luego.